Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqittussanngorparput. Futsalimi pissartanngorniunnermi unamminerit kingullersaat, unamminerit 27-issaat nerriinnaq aallartittussanngorpoq. Ajugaanniutivinnermi unammissallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Semifinalimi ulloqeqqanut aallartittumi IT-79 Nuummut 3-2-mik ajugaavoq. Nagdlunguaq semifinalip aappaani unammineq sivitsoqqaarlugu K-33 ajugaanikuuvoq. Pissanganarpoq uani unamminermi aallartilersumi Nagdlunguaq qanoq ukimmimut inissisimajumaarnersoq, kisianni arsartui inuusukaarsuupput. Ai, isigilaa, hej. IT-79-ip arsartuisa aqqi takoreerpagut, taavalu katinnatilisarluni maannakkut iseriartortoqarpoq. Uanilu ajugaanniutivinnermi finalertussat arsarfeqartani maannakkut qeqarput, isiginnaartut nikuikaallutik arsaartaapput. Pissanganaq ukioq manna kikkut futsalimi pissartanngussanersut, siorna pissartaasut B-67 Nuumminngaanneersoq ukioq manna normu ni-nngormat ukioq manna nutaanik pissartanngortoqartussanngorpoq. Taavalu aamma takanna piareeriartorput erinarsoqatigiit nipi inuiattut erinarsuut atussallugu maannakkut inissikkiartorput. Arsartut siulliullugit maannakkut aqqi taagorneqarput. Malik Mikaelsen unammersuarnerit ingerlanneqarneranni assorsuaq arsarluaqattaarpoq. Angisoorsuunngikkaluarluni aalassarilluinnarluni aammalu arsaannerup iluani qanoq pisoqalernerani paasinnillarpassutsini atorluarlugu isertitseriarnissamut periarfissat pinngitsoorteqattaartarpai. Anføreriat Kaassanguaq Zeeb semifinalimi takunngilarput. Takussavarput uani ajugaanniutivinnermi arsaqataassanersoq. Ilisimanngilara arlaatigut ajoquteqarnerani kisianni Nuummuaramik isinngingajavippoq, isernersorluunniit eqqaamanngilarluunniit. Takusorinngilara unammeqalaasoq. Nagdlunguarmiut arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Semifinalimi ullumi malinnaaffigisatsinni marlulissat Lars Erik aamma Nick Reimer arsarluaqaat. Aammali Nagdlunguarmiut nukittuffigisaat tassalu iligiittut suleqatigiissinnaaneq, taanna uani unamminermi sakkuisa pingaarnerit ilagisussaavaat, soorunami aamma sukkassuseq arsalerillaqqissuserlu. Aamma IT-79 unammersuarnerit ingerlanneqarneranni iligiittut suleqatigiilluaqattaarluni finalimut ingerlaarnikuuvoq. Inuiattut erinarsuut maannakkut appinneqartussanngorpoq. Tusarnerluinnartumik erinarsoqatigiit nipikkut inuiattut erinarsuupput, nunarput utoqqarsuanngoravit atoreermassuk. Ajugaanniutivinneq aallartissinnaanngorpoq. Uani unamminermi dommeriussapput David Nissen aamma Jakob Sundberg Danmarkiminngaanneersut, dommerit misilittagartulluartut Danmarkimi pissartanngorniunnermi finalemi dommeriusareersut aammalu David Nissen nuna tamalaat unammisarneranni dommeriusareersoq uani ajugaanniutivinnermi aqutsisuussapput. Kaassannguaq Zeeb IT-79-imeersoq aamma Lars Erik Reimer. Maanna makitsisussanngorput kikkut aallartitseqqaassanersut. Uanilu unamminermi dommerinik aqutsisooqataassaaq Paul Olsen. Unammineq una qanorluunniit unammeqarsinnaavoq. Arsalerillaqqissut iligiit marluk imminnut unammisussanngorput, sukkasuunik arsaattartoqartut Nagdlunguup isersimaqqaartartui uani unamminermi aamma isersimaqqaarput, aamma IT-79-ip semifinalemi aallartinnermisuut Peri Fleischer assersuinermi tunorlerpaartaralugu maannakkut inissisimapput. Målip tunuata tungaani issiasut illuartinneqaqqaartussaassagamik arlaatigut akornuseeqatarsinnaanerat pissutigalugu. Malualiakkammi ilagivaat IT-79 aallartittui. Naatsorsuutigisanninngaanniit allaanerungaatsiarput. Immaqa takoqqaarniarpaat, qanoq immaqa, unamminerup aallaqqaataani, uani immikkoortumi siullermi qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassalu Nagdlunguarmiut siulliullutik maannakkut arsamik ingerlatsipput. Peter Leibert tuneriarneqaraluarpoq iluatsinngilaartumik. Målip napasuat eqquinnarlugu Nick Reimer isertitseriaraluarpoq. Taakunga saamiata tungaanut ingerlassinnarlugu målip napasua ungasinneq. Taassuma tungaanut isertitseriartarnini Nick Reimerip iluatsillattaavaa. Tassa taamaappoq. Tassa takusinnaavugut Søren Bjørnsen uani Nagdlunguarmiut assersuisui qeqqanni nikuillutik inuit pingasut sanileriikannerlutik. Taava IT-miut ataaseq aallarpat malittarpaa taakunga assersoriartorlugu. Aamma tunummut tunniuppallaartoorpaa. Ala. Nick Reimer minutsi marluunngitsulluunniit ingerlaneranni isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuup aappaat maannamut pissarsiarivaat uani siulliuniunnermi eqqissilluni isimmitseriarnissaminut periarfissinneqannginnami taamaattumik målit qulaappai. SIT ilisarnaataa taamatut kiaatsunnguamik aallartittarneq. Taavalu temposkiftertarlutik taamatut paarlaateqatigiillutik ingerlasarput. Tassa finaali nuannerunarpoq. Assut. Taamatut ulapputtorsuunatik tamarmik aallaqqaataaninngaanniit kisianni imminnut tipisiulaariarlutik taamatut aamma takullugu qanoq annertutigisumik periarfissatik ujartorlugit aallartipput. Timersortarfissuarmi isiginnaartut nilliallualeriaraangata sungiusaasuulluni arsartunut oqaatsinik anngussiniarneq ajornakusoortannguatsiaqaaq. Joo. Kinamigut ussersullaqqinneq. Peri Fleischer maannakkut periarfissarsiorpoq. Jens Karl Berthelsen. Semifinalimi ullumikkut aamma arsarluaqisoq. Aap, tassa Peri talerpimmut aallarussinnaaginnaviuvoq arsaq saamiugami. Taavalu aamma tunniussineq iluatsissappat pinngitsoornani saamimmi inissittariaqaramiuk. Tassannguaq. IT-79 arsartuminik paartaarsiillattaasoq Nagdlunguarmiut isersimaqqaartui suli maannamut taakkuullutik isersimapput. Tassa uanga una isersimasui uanga A-kædemik taarusuppakka ukua. Tassa imminnut paaseqatigiillutik arsaraangamik immaqa uanga isumaga malillugu sukalanerpaat. Aappaatigut taamatut IT-79 arsaq tummaarileraangamik aamma imminut unitsittaramik. Taanna illualungaatigut Nagdlunguup atorluarsinnaasuuniuk, soorlu omstillingsspil una illersuereerlutik ingerlatipallassinnaaguni periarfissanik ima imminut tunisarsinnaapput. Aamma Hans Karl Berthelsenip imaat arsaq tutisoorlugu anisippaa, Nagdlunguarput maannakkut isimmitsilluni. Maannakkullu Nagdlunguarmiunit isertinneqarpoq. Aputsiaq Gabrielsen nummer 17-imik kiatilik. Aap. Aamma Karl Rosbach maannakkut iserpoq. Patrick Frederiksen. Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Sussalluni aamma qaangerniaqqaassavaa, nallareersoq imaat tippilaaginnarsinnaagaluarpaa målmand qulaallugu. Nukkaangallartilluni. Nummer 6, Mikkel Bo Petersen. Kassannguaq Zeeb maannakkut periarfissarsiorpoq. Minutsit arfinillit soorlu sivikitsuararsuit. Taamaappoq. Kassannguup ilisarnaatini. Takuteqqippaa. Arriilisuuseriarluni arsamik aallarusseriasaarneq. Karl Rosbach. Peter Leibart, nummer 10-mik kiatilik aamma Anisimallatsiareerluni maannakkut iseqqissimavoq. Minik Svendsen, aamma maannakkut nummer 2 kiatilik isersimavoq. Minik animmat Lars-Erik Reimer maannakkut iserpoq. Periarfissarujussuit. Ja, annertuut. IT-79 pissarsiarallattaavai. Kisianni aamma Nagdlunguaq. Ja, Nagdlunguaq. Marloriarluni. Ja. Aamma annertoorujussuarnik periarfissarsinikuuvoq. Takkuteqqissaqqaarput tamarmik periarfissanik taamatut ammariataartigisartillugu periarfissat angisuut takkuttassapput. Patrick Frederiksen timimigut nukittoqigami. Assorsuaq timaa nukittuvoq. Kaali Lund Mathiussen, Peri Fleischer naallermagu IT-79 frisparkertussanngorpoq. Kasper IT-79 aamma arsaq pingasut ingerlaannaq taarserpaat. Minik Amundsen maannakkut isertinneqarsimavoq aamma Julius Motzfeldt. Peri Fleischer, Hans Karl Berthelsenillu maannakkut arsarfimmi arsarput. Marlulissat taava Peter Leibhardt aammalu Kaali Lund Mathiussen illuatungaani. Apoqaasingaatsiartalereerput, arsaq eqqaaniinngitsoq kisianni. Julius Motzfeldt isertitsisoralugu Hans Karl Berthelsenip ajunngeqisumik arsamik ingerlatereerneratigut IT-79 minutsit qulingiluat ingerlareersut isertitsivoq. Tassa taanna arsaq arriitsumik ingerlattuusilaariarlugu sukkatseriasaarsinnarlugu sinaatungaaniit Hans Karl Berthelsenip qeqqanuungaa Julius Motzfeldtip apuuppaa. Aamma uani IT-79 saassunnerat isertitsinerani tassa takuarput qanoq pingaartigisoq stolpemut ungasinnermi inoqartuartarnissaa taamatut. Aap. Periarfissamik ujartuigaanni. Aamma IT-79-ip assersuinermini Nagdlunguaq qanittuararsuullugu maannakkut assersoramiuk, sivisuneq ajorpoq Nagdlunguup maannamut tunioraattarnera IT-79-ip arsarfiup qeqqa anguniariaraallu qanittuararsuullugit assersortaramikkit. Timersortarfik kiattorujussuuvoq maannakkut. Målit nakasuat eqquinnarlugu. Hans Karl Berthelsen ullumikkut assut takutitsilluaqattaarpoq. Aputsiaq Gabrielsen, Malik Mikaelsen aamma sassarterluarpoq. Minutsit 11-ingajaat ingerlareerput. Tassa maluginiarpara aamma ukua marlulissat assut nakkutigineqarluarput. Aamma akeqaramik aamma taakkulillu oqilatigisunik sukkatigisunillu. Nick Reimer. Isertitseriarnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Immaqa Nickiunila. Suu, nummer 7. Immaqa ingerlaannaq nangeriarsimaguniuk inissinniarnermik akeraa inissereerami. Ilaatigut tassa akeqqat piareersartippallaaraanni aamma isikkoqalertarami sillimalluarlutik inissisimareertartut. Tassa Nagdlunguarmiut periarfissanik ujartuipput. Taamani ingerlaannarunik erniinnannguaq periarfissagissaartorujussuanngussapput isertitsinissaminnut. Aamma soorluuna aamma paarlakaajaattuarput, suu, imminnut qasutinnaveersaarlutik. Aap. Karl Rosbach. Peter Leibhardt. Gabriel Petersen, sassarluartaarnermiut, Kaassannguaq Zeebip isertitseriarnissaminut periarfissarsingajaannera akornuserpaa. Minutsit 14 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Minutsit sivikitsuararsuartut misinnarlutik tamassa ingerlarujoorput. Hans Karl Berthelsen. Minik Svendsen. Taatsoqatigiipput. Tassa Patrick Frederiksen. Assut pikkorip una. Paarassuanngikkaanni arlaannik isertitseriarnissamut nammineq periarfissarsinngikkuni. Ilaminut periarfissarsiuilluaqattaartupilussuuvoq. Aamma nakkartoorpoq aajuna. Nagdlunguarmiut nummer 2. Minik Svendsen. Minik Svendsen nakkartuunnguatsiartoq Minik. Annerujussuanngikkuni. Minutsit sisamaannanngorput muminnissamut. Arriilisuusilaariarlutik aasiit IT-79-ermiut tunioraannertik sukkatseqqeriasaariaannaavaat. Kaassannguaq Zeeb maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Arsamik tigumminngitsut taama IT-79-ermiuni arpallutik tunisassanngorniaqattaartuarput. Isak Lyberth tunillualaavissorneqaraluarpoq, Kaassannguaq Zeebiminngaanniit. Gabriel Petersen. Tassa taakkua assiilluaqattaarpoq. Minutsit marluk sekundillu 35 amigaataapput muminnissamut. IT-79 sinnerlugu Julius Motzfeldtip isertitsinerata kingorna IT-79 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. Nallunnguarmiuni Nick Reimerip målit napasuat ataasiarluni eqqorpaa aammalu isertitseriarnissamut periarfissaq annertoorujussuaq alla iluatsinngitsoornikuullugu. Sakkortuumik unammineq tassa timersortartut kikkulluunniit ukioq naallugu sungiusarusaartut qilanaarisagaasa ilaat klubbimut allamut tamaviaarsuarluni naligeeqaluni unamminerup misilinnissaa. Dommerit uku misilittagartoqigamik. Qanoq periartoqarnera malinnaaffigilluinnarpaat. Kaassannguup anguniannguatsiarunaraluaramiuk mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarnissaa. Patrick Frederiksenikkut Kaali Lund Mathiussenilu timitik atorlugit tamarmik uteriittuinnaallutik akiuussuataaramik dommeriminngaanniit eqqissisarneqalaarallarput. Kisianni soorlu eqqissiallappallaarnavianngitsut. Minutsit ataasiinnanngorpoq muminnissamut. Kaali Lund Mathiussenip aatsaaginnaq arsaq isikkaminik immaqa putukkuminik attoqqarluinnaramiuk frisparkertitsinermut kinguneqanngilaq. Tusaasinnaavara Allan Geisler IT-79-ip sungiusaasua frisparkertoqarnissaanik noqqaarpalukkutulussuugaluarpoq. Maanna tassa mumipput. IT-79 ataaseqaqqalluni siuaqqasoq, Nallunnguaq suli maannamut isertitsinngitsoq. Naligeeqaat IT-79 arsaleriarluni isertitseriarnissaminut periarfissarsillattaarpoq. Taamatuttaaq aamma Nallunnguarmiut IT-79-ip måliinut qaninngooqattaartupilussuupput. Minutsit 20 kingulliit aamma pissanganaqisumik soorluuna atorneqarniartut. Tassa immaqa naatsukullammik paasilaarsinnaavarput tassa isumaga malillugu Nallunnguarmiut aallartilluarnerugaluarput. Ulorianarluinnaqqissaartut marluussummik isertitsinissamik periarfissittaraluartut. Unammiartorneri ingerlanerani IT-79-ermiut arsaq sivisungaatsiartorujussuarmik tigumiartarpaat. Taamatuttaaq aamma immaqa uanga immaqa sungiusaasuuguma Illuatungaani saatilaassagaluarpara, Nagdlunguarmiut immaqa uani immikkoortumi aappaani, soorlu Kassannguaq CP-mut peersaarsiam taakkununnga playmakerinut qanillinerullugit. Taamaalilluta aamma IT-79-ermiut periarfissaqartippallaarnermik taamatut tunuarsaraangamik Nagdlunguarmiut. Una peqqutiginerullugu tassa qanillinerugunikku ataaseq qanillineruvoq taama pinngitsoornani arlaatigut taanna peersaarsiam imaluunniit Kassannguaq qisuariartussaammat tunniussisariaqarami arsaq kalanianngikkuniuk. Taamaammat taamaalilluta pakasaanermikkut periarfissanik ujartuivunik aammali uunga unamminermi iseqqinniassaguni taava arlaatigut iliuuseqartariaqarpoq. Aamma malunnarpoq marlulissat IT-79-ermiuninngaanniit sissueqqissaarneqartupilorujussuupput. Taamaappoq, suu. Periarfissartinneqarsaaqqissaarlugit IT-79-ip marlulissat Lars-Erik aamma Nick Reimer paarivaat. Aa. Aamma taakku paarineqarnerujussuat Peter Leibartip periarfissarisinnaavaa, Peter Leibart sukkaqigami, arlaannik periarfissartinneqaruni Peter Leibart arlaatigut ulorianartumik pititseriaannaavoq. Tassa uagut apeqqutaasorujussuarmik taama sukkatigisunik unammisoqartillutik, soorlu eqqarsaatigivara, B-67-ermiut sukkasuunut arsartoqarlutik, arsaq sukkaappallaamik ingerlattaramikku. Taamaalillutik aamma atuaruminarsisaramik. Uani Nagdlunguarmiut unamminermi iseqqinniassaguni arsaq sukkanerusumik siullermeerlugu tunniuttarlugu. Tikiliivitsinnermi ingerlateqattaarlugu soorlu unamminermi siullermi K-33-mik illualungaaninngaanniit aappaaninngaanniit saamialungaaninngaanniit imaluunniit talerpialungaaninngaanniit illualungaani nuullugu pisaqattaarput. Taamaalillutik illualungaani ammaraangat isertitsinissamut periarfissaqalertarlutik. Uani akeraa sukkasuugamik malinnaasinnaamik taamaalillutik aamma periarfissat ajornakusoornerulertorujussuupput. Kisianni qularnanngitsumik immaqa periarfissaasinnaavoq sukkanerusumik tunioraannerit siullermik tunniuttarlugu. Taavalu inoqanngitsumik inissilluni, tunniuteqqillugu ingerlaqqilluni, taava chance nammineerluni takkukkumaarpoq. Tamarmik arsartugissaaqqigamik suli minutsit 20 kingulliit pissanganaqisumik atorneqartussaassanguatsiarput. IT-79 aamma 2-0-imik siuassagaluaruni qulakkeeqqalernavianngilaa. Nagdlunguaq aamma ullumi semifinalimi Nuummut unamminerminni eqqissivallaartoornermi kingorna angutigajalluinnaqqissaarput. Ja. 3-0-imut siuaqqallutik. Unammineq naammassilivissoq 2-3-mut qanillattorneqartorujussuanngoraluarput. Nuuk malittuinnarnik marloraarmat IT-79 puullaaqisitaaleraluarpoq. Taamaattumik arlaat målinik marlunnilluunniit siuaraluarpat minutserpaalussuarnik suli unammisoqartussaatillugu unammineq aalajangerneqarnavianngikkallarpoq. Soorlu iluaqutaasinnaasut imaluunniit ajoqutaasinnaasut eqqartussagutsigit soorlu uanga isumaqarpunga IT-79 iluaqutigisinnaasai paarlatsissaqaramik anisuminngaanniit assipajaavanik aamma taamatut oqilatigisunik. Illualungaatigut Nagdlunguarmiut paarlaagaangamik pikkorissut ukua AG-mik taasartakkagut soorlu taakkua arlaat aligaangata. Taava ilaatigut soorlu takuniartariga innarlilaartartut suleqatigiinnerat sukkaannerulerluni. Immaqa nammineerlutik piumasaqarnerulaartartugut immamik piumaffigineqartuugunik imaliussuup uungaarutigu uungassuunga. Taava ikungaarukku uungaarlugu utissuunga inisseqqillunga taamatut. Soorlu isumaqatigiissutit erseqqinnginnamik isiginnaarlugu maanngaanniit. Illualungaatigut aamma soorlu IT-79 taktikkeqarpoq qanoq ilillutik appartariaaseqassanerlutik. Kassannguup tiguaannguaq aallaraangami taava saneraaniittut aamma siumut appaqalaasarput imaluunniit tunuatigoorlutik håndboldimajaatut systemerlutik nanngitassanngortitsillutik tunisisarput. Illualungaatigullu Nagdlunguarmiut toqqaannarlugu målip tungaanut saassussiniartarlutik. Tassalu oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassilermat IT-79-ermiut aamma Nagdlunguarmiut arsartui maanna majuaqqereerput oqaloqatigeereerlutik. Takussavarput minutsit 20 kingulliit ingerlanneqarnissaannut qanoq Allannguitigiumaarnersut. Uani finalemi Karl Rosbach isersimarujussuanngilaq. Ukua isumalluutigineqartut sivikitsuararsuarmik taamaallaat anersaartulaaginnariarlutik iseqqittarput. Lars-Erik Amanik, Reimer, Peter Leibhardt, taava Kaali Lund Mathiussen. Taakku minutsit 20 tamakkinngajallugit isersimapput sivikitsuinnarmik paarlanneqartarlutik. Tassa una Nagdlunguup AG, tassa pikkorinerit taakku sisamat imaluunniit tallimat isersimasut. Taakku aallartilluarsinnaasuugunik taavalu arsarneq isaseerlugu aqoqqilerlugu. Taamaalilluni taava periarfissagissaassagaluarput immaqa IT-79 pakisarnerulissallugu. Tassalu minutsit 20 kingulliit maannakkut aallartipput, IT-79-ip arsaq maannakkut tunioraatigerusaarpaa Hans Karl Berthelsen. Tassa taanna omstillingertarnera taanna assut IT-79 pikkoriffigisarpaa. Sukkasoorujussuarmik saassusseriasaartarpoq. IT-79 arsartariaasiat takugutsigu soorlu uani massakkut Peder Fleischer isersimavoq, liberopajaat imaluunniit bagstopperatut, aap, kingullertut atorpaat, tassa imaappoq taakkua siukkap marluk pingasut suliassat isumagissavaat. Taava arsaq annaagaamik imaluunniit aqoqqinnialerummat taava Peder Fleischermut uterteqqittarpaa. Naqqaninngaanniit aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqittarlutik. Kaali Lund Mathiussen isertitseriaraluarpoq. Målit uniorlugit. Peri Fleischer, IT-79-iminngaanneersoq. Maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Tassa aatsaannguaq taanna eqqartugaara, muminnermi unillatsiarnermi, una arsarneq iserfigeqqissagunik pisariaqarpoq qaninnerusoq imaluunniit tappinga Peri Fleischer imaluunniit Kassannguaq Zeebi qaninnerulerlugu. Taamaalilluni pakasarnerullugit sukkanerusumik tunisitillugit taamani. Kassannguaq Zeeb maannakkut iserteqqinneqarpoq. Hans Karl Berthelsen uani unamminermi assarsuaq arsarluartoq. Aap, assut tamakkiisumik unamminerni arsarluartarpoq. Aamma pikkorissukasiugami. Uniorlugu. Aamma takussaajuartarput sungiusarnerup saniatigut arsaattartut makkua pikkorinnerni unammisartut pingaartumik. Sungiusarnermi saniatigut timigissartarfinni qasuaallisarneq annertuumik aamma namminneq ingerlappaat, taamaattumik qasuaattorujussuupput. Pikkorinerit eqqarsaatigalugit soorlu Patrick Frederiksen taanna timigissartarfimmi takussaajuartut ilagivaat. Tai. Julius Motzfeldt uani unamminermi aappassaa isertitsimmat IT-79 marloraarluni isertitsivoq. Sakkortuumik. Tassa taamaattut tunniuteriarneqartut. Uteqqissavara, chanceiunngitsoq atorluarpaat illuatungaaninngaanniit arsaq malersorneqarmat taamatut. Målmandiat. Ukua dommerit qanoq suleqatigiinnermut imminnut sungiusimatigisut uani pisumi takusinnaavarput, dommerip aappaata, Gabriel Petersen annermat uani Julius Motzfeldtip seeqquanut aporami, annermat oqaloqatigiartoraa aamma dommereqataata ingerlaannaq Julius oqaloqatigiartorpaa. Arsap unikaallannerani suliassatik isumaqatigiissutigilluareersimarpasikkamikkit. Team timeout, Nagdlunguarmiut piumasarivaat. Taava qimanneqartassanngillat, tigugussigit, qimanneqartaramik. Taava målmandi naleqartippoq, taava takoqqissanngilagut. Sinnera, inuttaleriarluta ataatsimik. Sukataassuugut, qassissuagut. Qasullutalu anipallak, iseqqipallaallak. Ai, takuuk, misililaartigu. Siumukku, sinaaniittoq tassa. Taanna misililaartigilaarpoq, arsilaartigu. Qaqammakku sulerujuk, ai. Ai. Paalugammisinnaavagut. Ai. Ai, sola. Tassa IT-79-ermiut paarsatik eqqumaffiginngitsuugallattarneri Karl Rosbachip paruartorpai maannamut målinik marlunnik isertitsiffigineqarnermik kinguneqareersut, taanna nalilinera assortoruminaappoq. Aamma Gabriel Petersenip målimiittuusup arsaq tiguniariarlugu sinaatungaatigut aallapallattoqartarnissaa taanna misiligaqquaa. Minutsit 15-it amigaataapput finalemi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nagdlunguaq isertitsissappat uani unamminermi pissanganeq atuutileqqeriaannaavoq. Maannakkut unamminerup maanga killinnerani IT-79 ulapilersorpallaarnaveersaarpasippoq. Arsariaasertik taanna kinguaqqangaatsiarlutik imminnut illersorlutik. Qallunaat defensivimik taasagaat arsariaasertik taanna suli atorujoorpaat. Tassa takananngaanniit kukkutinniartussaagamik tassa qummut qanillinerugamik tassa IT-79 kukkusaqattaalerpoq. 3 mod 2. Aamma måleriarpoq. Inuit pingasuullit. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut maannakkut aallartitsisussanngorput. Takanna Aputsiaq Gabrielsen arsamik aallartitsereersoq IT-79 aamma anisippaa. Immaqa måleqattaarpallaarnatik qeqqata tungaanut periarfissarsiortartuugunik, periarfissat nammineerlutik takkuttassagaluarput. Periarfissamik taamatut ujartuilluni måleqattaannaguilluni assersuisuulluni ajornanngitsuarakisiuk. Tassa IT-79 angajuminaattorujussuanngorpoq. Joo. Nummer 9, Jakob Fleischer. Isertitsimmat 3-0. IT-79 pingasoraarluni siuarpoq. Maannakkumut. Maannakkumut. IT-79 aaqqissuussanik ataqatigiinnerullutik arsariaaseqarnerat IT-79-imi iluaqutaavoq. Aamma uani takusinnaavarput nikingassutaat qanoq annertutigilersoq, soorlu sakkut annikitsuaqqat atorlugit isertitsisaqattaarput. Amerlanertigut immaqa måli eqqoriavinngikkaluarlugu kisianni naatsorsuusigalugu illuatungaaniittoqarumaartoq. Arsap siulliuniuffiginerani ajattaasoqarsimasoq dommeri Jakob Sundberg naliliivoq. Uku Nagdlunguarmiut isersimaqqaartartui IT-79-ermiunit uninngatingaatsiarneqarmata målinik sisamanik kinguaqqapput. Arlaannik misileraanissaminut minutsit quliinnanngulerneranni Nagdlunguarmiut annaasassaarupput, immaqa inuusunnerit arlaatigulluunniit isertillugit misiliitissinnaavaat arlaannik allanngueriassagunik. Maannakkutut arsartillugit IT-79-ip assersorluartorujussuugamigit arsaannissaannut periarfissarsitinnaveersaaqqissaarlugit. Aamma ulluni siuliini unammisaqattaarnerni qularnanngitsumik isiginnaarluarsimannguatsiaqaat uku unammisatik. Arlaatigut periarfissarsiortarneri uani unamminermi unitsilluaqattaartorujussuullugit. Peter Leibert, Lars-Erik Reimer. Tassa paarlatsissamaarteqartarneq apeqqutaanermik taavalu aamma taamatut paarlateqattaarluni arsarluni, futsalimi ingammik pingaartorujussuugami nukersornerit taamak annertutigisut. Ilinniagassagami. Taava aamma Nagdlunguaq semifinalernermini nukipparujussuarnik aamma atuinikuuvoq. Ukulu unamminermi uani isersimaannangajavissut tassani unammineq sivitsoqqaarlugu ajugaasussarsiorfiusumi atungaatsiarnikuullugit tupinnanngilaq taakku arlaatigut qasulersimassappata. Tassa Nagdlunguaq frisparkilerpoq. Målsætninginngaanniit tassani aamma dommeri uani unamminermi Tunumooramiuk, Tunumooqqittussaanagu. Dommerip talini kivippaa ingerlaannaq iserteriarneqarsinnaanngilaq. Ukiut marluk matuma siorna pissartanngorniunnerit maani Nuummi pisut silami pissartanngorniunnermi IT-79 takoqqaarparput. Taamani Nagdlunguamut ajugaammat tupaallaataasutut isigineqartoq siorna taamatut ingerlalluarsimanini nalaatsornerinnaanngitsoq IT-79-ip takutippaa. Aap. Aamma siorna finalimut anngukkami silami Pissartanngorniunnermi taavalu tassa ukioq manna illup iluani pissartanngorniunnermi finalimut angulluni. Aamma tamakkiisumik isigissagaanni ukua unamminerit ingerlassimasaat unammisaqattaarnernut, akeqqanut, akersuulluarsimasunut aamma eqqortuusorivara aamma naak suli ajugaanngikkaluartut, soorlu qulakkiipajaareeraat imaat, 4-0-imik maannakkut minutsit arfineq-pingasuunaartulluunniit, pissartanngornissaq qulakkiipajaareeraat taavalu aatsaannguaq Isak, mianersoqqussummik tunineqarpoq. Dommeri siggaarsoq, maanngaannaq, igimmagu. Isak Lyberth, nummer 31, IT-79. Nagdlunguup ajugaassutiginnavianngippaa, taamatut, måleriaqattaarnerujussuaq, iluamik siunertaqanngitsumik. Periarfissanik illuatungaa tunisiinnassaaq. Oj. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq aallartissimatsiaannartoq. Periarfissarujussuit Nagdlunguup pissarsiarisani arsanik målinut apuussiffigisimasuuguni immaqa unammineq una allatut inerneqarsimassagaluarpoq. Imaluunniit naligiiffiunerulluni pisimassagaluarpoq. Una apeqquseruminaappoq maannakkut IT-79-ip målimik siuaqqanera, Nagdlunguaq aallartillualeraluartoq unitsissinnarlugu unamminerup una IT-79-ip aqulluartorujussuugamiuk. Tassa aamma oqaatigisariaqarparput aamma minutsini immaqa tallimani, Nagdlunguaq ilaavoq uani unamminermi. Arsarluarpoq. Kisianni piffissap sinnerani, annertuumik, ilaatigut allaat, ikkatigitinnguatsiartarlutik. Minutsit arfinillit sekundillu 30 amigaataapput. Team timeout, IT-79 piumasarivaa. Tassa qularnanngitsumik una timeoutimi eqqartuinnassavaat, eqqissillutik arsarusaaginnassallutik annerusumillu aamma, ingerlaannassallutik. Hej! Ulapeqatigiissanngilagut. Fokus! Taama ingerlaatiginnassaagut. Ulapileraluarput periarfissaq tunineqartarpagut. Stille og roligt, sukkasuumik, ulapinnatsikkuuna, sikker spil, inissaqaruluarpoq atorluassavagut. Ataaseq omstillingerpat atulaajumaarpoq, marluutissaarpoq taava. Tassa aamma naatsorsuutigisatsigut aamma taamatut, inissipput, pisariaqanngilaq, 5-0-imik siuaqqalluni, arpaqatigilissallugu ulapeqatigilissallugit. Tassa imaappoq arsaq tiguaamik tutisinnaavaat arsaaffik tamaat, atorlugu arsaallutik. IT-79 5-0-imik siuaqqavoq. Akeraat isertitsiniaqqattaartussaapput, uunga unamminermi ilaaqqissagunik kisianni takusinnaasara malillugu uani unamminermi finalemi pissartanngorniutivinnermi, periarfissaqanngilaq annerusumik arlaatigut sukkulluunniit, IT-79-imik ajugaassallutik. Tassa taanna assigiinngissutigamikku Nagdlunguarmiut, semifinalemi siullermi aamma ajornartorsiussutigileraluarpaat, inut ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsiniaqattaarneq, arsalerillaqqittorsuugaluarpoq kisianni aamma una timersuut iligiittut timersuutaammat taanna arsaarneqarnermi kinguneqarajuttarami IT-79-ermiut tunioraannerit atorlugit arsarnertik ingerlateruusaarpaat. Nagdlunguarmiut kisimiillutik arsaleriarlutik arsaq ingerlateriaqattaartaramikku. Minutsit tallimat sekundillu 28 amigaataasut nalunaaqutaq unitsinneqalaarallarpoq nateq allarterneqaqqaalaarallassammat. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa allatut ajornarami Nagdlunguarmiunut misileraasariaqaramik uani unamminermi finalemi isertitsiniassagunik ataatsimilluunniit. Tassa aamma IT-79 nersualaartariaqarparput taamalu arsariaasertik atorlugu namminneq ingerlatsigamik. Aammalu taamatut palajaatigalutik unamminertik. Aamma uani allaassutigivaa unamminerninngaanniit allaninngaanniit ukua marlulissat taamatut taava pilalaarpaat aamma eqqarsaatigalugu oqilasuut akerai aamma oqilagamik taamaalillutillu aamma ukua marlulissat sukkagaluaqisut taamatut pilalaarpaat sukkagaluaqisut ingerlaannaq angutittaramik IT-79-ermiuninngaanniit. Ilaatigulluunniit aamma oqilaneqarluni taakkunaninngaanniit. Kisianni ullumikkut malinnaanerput futsalertuni nuannivippoq. Unamminerit naligiiffioqisut arlallit malinnaaffigivagut. Nuannivissut assut. Assut. Assorsuaq. Aliikkusersuilluarput ukua angutitsinersimasut pissartanngorniunneranni ulloq kingulleq unammisaqattaarnerni. Neriuppunga aamma isiginnaartut ullumi maani nunatsinni isikkamik arsaallutik futsalimi pissartanngorniunnerat Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi ingerlanneqartoq. Aamma nuannaralugu ingerlanneqartoq. Nuannarisuassagaat. Tassa eqqaasinnaavarput nummer 10-nngorput TM62 Kulusuminngaanneersut, nummer 9-nngorput B67 Nuumminngaanneersut, nummer 8-nngorput FC Malumut Uummannaq, nummer 7-nngorlutik Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq, taavalu nummer 6-nngorput G44 Qeqertarsuarminngaanneersoq, nummer 5-nngorlutik Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq, nummer 3-nngorput K33. K33 Qaqortuminngaanneersut, taavalu nummer 4-nngorlutik Nuuk, taavalu una unammineq naammassippat ilimanarluinnarpoq IT-79. Nunatsinni pissartanngorumaartoq maannami minutsit marluk sekundillu 30 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa isiginnaartut illialereerput. Aap. Pissartat. Suu aamma minutsit marluk atorlugit anguneqarsinnaannginnamik unammineq aqulluaqigamikku. Taamaappoq. Tassa aamma. Kusanarluinnaqqissaartumik torrallaralugu. Aputsiaq Gabrielsen isertitsivoq. Assut tulleriiaarlugit allaat målmandia aamma. Målmand takanna annerpoq Malik, aap, Mikaelsen anniartupilussuulluni aniartorpoq. Tunnerlunnguatsiarami ikusimminik, aajuna. Ikusini nanerlugu natermut tukkami. Ingerlaannarlu Patrick. Aniartorluni. Patrick assamik arsarnermi målmanittuusarami takanna, aamma ernumanerpallaanngilaq. Suu. Målmandi taama Isintaaqarfeeriamiuk aamma. Nunanut allanut unammisartuni nunarput sinnerlugu assammik arsarnermi målimiittuusarpoq Patrick Frederiksen. Tassa unammineq ukioq manna pissartanngorniunneq tamaani Nuummi ingerlaneranarpoq. Tassa arlalissuartigut nuannersumik pikkunarluinnaqqissaartumik unammisaqattaartuusoq naalluinnalivippoq. Suu tassa Nagdlunguarmiuni ullumi semifinalimi maannalu finalimi isersimavallaarsimanngitsut arsartut marluk maanna isertinneqarput. Niels Jørgen Jensen taavalu Roar Geisler maannakkut isersimatinneqarput. Roar Geisler Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi marsip aallartilaarnerani pisumi nunarput sinnerlugu Issittumi pissartanngoqataavoq. Minutsit ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Isak Lyberth arsamik aallarussiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Sekundit 45-unnaarput unamminerup naammassinissaanut. Una unammineq naammassippat akissarsititsinerit pisussaapput. Atagu aallakaatitsinermi aqutsisuunik ugguuna apeqqutigilaarallarlara, ujaminnitsitsinerit angumerisinnaajumaarinerigut. Ukiut iligiivi aamma toqqarneqartussaapput aammalu pisarnertut arsalerillaqqinnerpaat. Aamma immaqa periarfissaqassaaq aamma ukua pissartanngortut sungiusaasui aammalu Nagdlunguarmiut aamma sungiusaasui oqarfigilaarnissaannut. Tassa. IT-79 ukioq manna pissartanngortoq pilluaqquarput. Tallimaraarluni Nagdlunguarmiut ataaseraartut takanna ammalortunngorlutik nuannaartupilorujussuupput. IT-79 oqaluttuarisaanermini siullerpaamik maannakkut nunatsinni pissartanngorpoq. Illup iluani arsaalluni pissartanngorniuttarnerni siornatigut Nagdlunguaq pissartaanikuuvoq futsal unammissutigineqartalinngikkallarmat futsalip nunatsinni unammissutigineqartalernerani pissartaajuartoq. B-67 Nuumminngaanneersoq ukioq manna nummer ni-nngorpoq. Taava illersuisuminnut qujallutik illersuisumit tungaannut aqqaqattaareermata maannakkut unammisut imminnut qujaffigeqatigiipput. Neriussaagut Malik Mikaelsen unammersuarnerit ingerlaneranni IT-79 sinnerlugu arsarluaqattaaqisoq annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq Nagdlunguup isertitserivinnerani arsamut asseriarniarluni ilungersuuteqarnermini ikusimminik tulluni, tallimigut annerami naluara qanoq annernera annertutiginersoq kisianni aganna ikusiuserluni iseqqareerpoq. Takanna Malik Mikaelsen suli anniarpasikkaluarpoq. Maannalu apersuisoqarnissaanut piareerpugut, Ulfi takanna arsartut ilaannik oqaloqateqassalluni piareerpoq. Kaali, pissartanngorniutisiuk ukioq manna 2016 futsalimi Nuummi ingerlanneqartumi. To-nngorpusi, taanna naatsorsuutigisimavisiuk? Tassa finale anguniarnikuuarput. Ukua arsartugamik inuusooqqaat. Tamaanga killinnerpassorujuk tulluusimaarutigisorujuuarput. Naatsorsuutigisimavisiuk taamatut inerneqarumaartoq imaluunniit nammineq upperisimavisiuk ajugaasinnaanersoq? Tassunga pisinnaanerput upperisimavarput. Malunnarpoq unamminerup ingerlaartornerani allaannginnaluarput qasunnersusi imaluunniit aallartilluaraluarusi nakkaartornersoq taanna malunnalaartoq. Aaqqinniaraluarsi iluatsinngitsoq. Tassa isumaqatigiissutigisarput taanna inuit alartarnagit paariinnaavinniaraluartigit kisianni iluatsinngitsooratsigu taakkununnga målerfigineqattaarpugut. Allatut ajornaq aaqqeqqissinnaavara. Aamma isertitsiniaqattaarnersoq aamma iluatsippallaannginnami uani finalernissani. Tassa taamaappoq aamma qasulaarpugut ilumoortumik aamma uku ilagut qasulaarput taanna ilumoorpoq. Jaa. Qanoq pilersaaruteqarpisi maannakkut tassa inuusuttorpassuarnik ilaqarpusi maannakkut? Tassa ilageqqissuakka, trænissuakka, qilanaartorujuupput ukioq aatsaat februarimi tigunikuugakkit. Aap. Qujanarujussuaq, pilluaritsi to-nngoraasi, Ilulissarmiut timersortartorpassuit ulloqeqqisiniaruk kammalaatigullu. Ilumut. Qujanaq. Jaa, illu. Bye bye. Allan. Allan. Ja? IT-79-imingaanneersunik oqaloqateqarnissaminut piareerniarnerani maannakkut. Naagutsi. IT-79-imingaanneersumik Ulf Abrahamsen oqaloqateqarnissaminut takanna piareerpoq. IT-79-ip sungiusaasua Allan Geisler oqaloqatigilerpaa. Allan Geisler, IT-79 Nuummeersut, ukioq manna 2016 pissartanngorniunneq futsalimi ingerlanneqartumi. Akerlilersorneqarsinnaanngitsumik pissartanngorpusi, pilluaritsi. Qujanarsuaq. Qanoq misigiffigaapput taamatut ajugaalluni? Soorunami nuannerpoq ukiut arlallit kingulliit taama qaffakkiartornitsinni ukioq manna anguniaratsigu massakkut inissinnerput taamaattumik nuanneruloorpoq. Sunaana allaassutigigaa maannakkut taama malunnartigisumik assortuassaanngitsumik ajugaanissinni? Sungiusarnerput intensitetiuneruvoq, piareersagaaneruvoq, ataqatigiipput systemeqalerpugut. Taavalu pingaarnerpaaq IT-mi ataqatigiillutalu ataqatigiikkatta. Uani finalernissinni suna allannguutaanerpaava malillugu? Ukioq manna aallartikkatta tassaana anguniagarput ataqatigiinneq, ataqatigiinneq, paaseqatigiinnerlu. Assut aamma unamminerit massakkut aatsaat taama arsarluartigaagut. Una unammersuarneq taamaattoq, assut taktiksut tamarmik iluatsikkagut nuannertorujuuvoq. Pilluaritsi, ingerlalluarisi aamma siunissamilu. Qujanaq. Tamaasa pilluaqqutikkiit. Maanna tassa uiminnatsitsinerit pisussanngormata, pokaalillu tunniunneqartussanngormata maannakkut aaqqissuisuninngaanniit Mogens Nathansen aamma Inuar Petersen takanna piareersarput uiminnatsitsinerit aqussallugit takanna aamma arsaattartut kattuffianni siulittaasoq piareersimavoq uiamminik tunniussinissaminut. Aatsaannguaq qutsasernerup pianik champagnemik serpalittaasoqareermat nateq asanneqapallalaarallarpoq. Taavalu uiaminnattussat maannakkut natermut avalaqquneqarput, uiaminnattussat tassaallutik bronzinnattut K-33 Qaqortuminngaanneersoq, sølvinnattut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, Taavalu pissartanngortut IT-79 Nuumminngaanneersoq. Tassa taamaalilluni aamma allanngortoqarallarujoq ukiut kingulliit B-67 unammillerteqarpianngiusarluni, tulleriiaannginnarnik pissartaasaqattaareersoq illup iluani arsaannermi angutit arsaanneranni ukioq manna allanngortoqangaatsiarpoq, B-67 nummer 9-nngorpoq. IT-79 Nuumminngaanneersoq maanna nunatsinni pissartaalerpoq. Tassa takusinnaavarput soorlu una aamma pissartanngortoq takutissagutsigit Nuumminngaanniit. Nummer 2-nngorpoq Avannaaninngaanniit, Ilulissaninngaanniit, 3-nngorput Kujataaninngaanniit, Qaqortuminngaanniit. Taamaalilluta aamma nalilersuiffigisinnaarparput qanoq futsal ulluni makkunani qanoq siammasitsisumik aamma ingerlanneqartoq nunatsinni. Suu, allaammi timersortarfinni sungiusarfissaqarniarneq. Sungiusarfissat amigaaneqartarpulluunniit, meerarpassuit ullutsinni aamma futsalimi Taarluni ukioq manna nummer 5-inngorpoq. Taakkuli ajugaanissaat sioqqullugu G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq aamma akiuulluaqaluni nummer 6-inngorpoq. Taamaalilluni illoqarfinnut assigiinngitsunut inissinnerit uku qaffasinnerit. Tassa takusinnaavarput ukua pikkorinnerit tallimat eqqarsaatigalugit sineriammut agguataarsimasorujussuusut illoqarfinnut assigiinngitsut Qeqqanut, Qeqertarsuup Tunuanut, Kujataanut, aamma Nuummut agguataarluarsimasorujussuullutik. Taavalu maannakkut nummer 2-nngortut. Uanga missaanni tununeqannginneranni tassa K-33 Qaqortuminngaanneersoq bronzennattaavinik tununeqarpoq. Soorlu uani pissartanngorniunnermi naatsuutigisimagunanngikkaluarparput uanga eqqarsartaasera malillugu uani futsalimi unamminerit siulliit takoreerlugit Nagdlunguup uani finalernissaa. Taamatuttaaq aamma naatsorsuutigisimanngilara, K-33-miut arsartariaasiat takoreerlugu aamma nummer 3-nngornissaat. Taamatuttaaq aamma isumaqarpunga soorlu Kaassassuk ulluni siullerni takutitsilluarluni assut arsaqattaarsimavoq. Tassa taakkua tupaallatsitsinissaat takoreerlugit taamatut naatsorsuutigisimavunga immaqa semifinalimulluunniit angusinnaanera. Kisiannili aamma soorlu pakatsinartutut oqaatigisinnaavara aamma taamatut isasuuillutik, isasoorlutik, qaartoorlutik, taamatut nummer 9-nngornera. Taanna uissannguminartutut immaqa taanna taamatut taasinnaavara. Peqqutigalugu arsartartorpassuarnik nunatsinni pikkorinnerpaat, landsholdinillu tunioraanerpaat, inissalernerit tamaasa taakkua tunioraasuupput landsholdinut. Ataasiakkaat taakkua takorloorlugit, B-67 taamatut inissinnera isumaqarpunga pakatinartorujussuusoq, aamma isumaqarpunga erseqqissaatigisariaqarpoq tamanna taamatut isikkoqarnera. Peqqutigalugu takunngitsuusaarsinnaannginnatsigu, klubbeq holdeq qulinik landsholdsspillerinik. Taavalu uani pissartanngornermi futsalimi taama inerneqarnera. Taanna isumaqarpunga tikkuaffigineqarsinnaasoq isornartorsiorlugit angusagaat pakatsiffigalugit. Kisianni IT-79 isumaga malillugu unammineq tamaat uani pissartanngorniunnermi angusarisassaat taakkua. Ataatsimilluunniit isornartorsiorfissaqanngilaq, takutilluarnerpaapput unamminnaallugu. Annerusumik kukkutaanngillat, aamma annerusumik isertitsiffigineqarneroq soorlu unammisaqattaarnerit ingerlanerani. Takanani uiminnatsitsinissaq sioqqutilaarlugu, Malik Mikaelsen akornanniileraluarami immaqaana, talini takutikkiartortariaqarsimagamiuk maanna uiminnatsitsinermi peqataanngitsoq. Pissartat maannakkut kuultinnattaavi tunniunneqalerput. Kisianni aamma arsaattartut kattuffiata uimiliuttagaata saniatigut timersoqatigiit kattuffiata inersimasunut pissartanngortunut uimik tunniuttagaata Tuukkaq aamma Tassa aamma ilassutigilaarsinnaavara uunga soorlu nersuiniaanitsinnut aamma ilanngullugu aamma nuannaartorinarpoq Nagdlunguarmiut taamatut inissinnera maannakkut. Ulloq naallugu ullumi unamminerit ingerlataat sakkortoorujussuupput. Taamatut aamma ataqatigiissinnerat, soorlu Kaalip eqqaagaa Rosbach sungiusaasuata. Inuusuttunnguup inuit taakkua suli siunissalerujussuit. Taamaammat naatsorsuutigissagunarparput aamma siunissami aamma annerusumik Nagdlunguarmiut aamma futsalimi aamma. Arsaattartut kattuffiata uimik tunniussaa taassuma saniatigut timersoqatigiit kattuffiata tunniuttagaat Tuukkaq tunniunneqareerpat taava pokalit tunniunneqartussaapput. Tamakkulu tamarmik naammasseriarpata. Uani ullumikkut unammisunik malinnaasitsinerput naammassiussaassuarput kisianni uku pissartanngortut kuultinnattaavisa tunniussuunnerat naallugu isiginnaaqqaalaariarlugu. Tassa neriuppunga aamma ukua pokalit tunniunneqareerpat angumerisinnaanngikkutsigu kikkut arsarluarnerpaat toqqagaat sorluarit allallu. Angumerisinnaanngikkutsigu tassa KNR-ip nittartagaani taakkua ingerlaannarlutik naatsorsuutigaarput, nalunaarutigineqarumaarput. Queenikkut taanna erinarsuut sanaarisimasaat nunarpassuarni unammersuartuni qassinimita appinneqartaqaa aamma nunatsinni appinneqarluartalernikuuvoq. Tassa nunarsuarni sumiluunniit pissartanngorniunnerni nunani sumiikkaluarluni tassa atorneqartuartalernikuuvoq taanna We Are The Champions. Freddie Mercury erinarsuusiorsimagami maannaanngitsorsuarmik. Tassa. Suli aningaasarsiutigivaa. Aamma dommeri eqqaanngitsoorsinnaanngilaq taamatut uani akuulluarlutik aamma peqataammata aamma isumaqarpunga eqqaasariaqarlugu nutaarsiassaasut aamma qallunaat taamatut tulleriiaasut, ligadommerit Danmarkimi uani taamatut malinnaatilimmik, malinnaateqartigisumillu najuummat peqataallutillu. Assorsuaq nuannaartorinartoq tamanna. Taamaannakkut pokalit tunniunneqartussanngorput. Immikkut pokali siullertulaarlugu nummer 1-inngortunut Ungu takanna, John Thorsen, GBU-mi, anfører Mark Konrad Ungumut. Tassa GBU tunniuttagaa pokaaleq futsalimi. Kassannguaq Zeebip Allan Carlsbergillu marluullutik pokaaleq taamaalillutik tiguaat. Taamaalilluta ullumikkut aallakaatitsinerput tamaanga naammassivarput, qujanaq ullup ilatsiarsua maani Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimminngaanniit aallakaatitsinitsinni malinnaaqatigigatsigut, unnullu naalluarisiuk.